Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer tedwilt akini, tedwilt-nneɣ, tedwilt-nwen, tadwilt iswi n JSK, tadwilt Asawaḍ Yelli, tadwilt Micro Ouvert, s lferḥ d ameqqran, enfin, c'est relatif, hein, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi kra n tegnatin lwaḥid akkagi, ɣef temlilit i d-yellan di Ɛin Mlila ass-akini, gar la JSK akked Ɛin Mlila, l'ASM Ɛin Mlila. Akken teẓram, télémini la JSK, akken ad d-nawi awal akkit ɣef wayakini, lmezwar kan bɣiɣ ad vérifier ma le son yetteffeɣ-d akken iwata, ma yella wi izemren ad iyi-d-yini ma yella le son yetteffeɣ-d akken iwata bac ad nkemmel, neɣ ma ulac ad t-nseggem deg tura. Inwet-iyi-d le son, est-ce que vous me recevez bien? Voilà. En attendant, ad yiwen deg-wen ad d-iǧaweb, 5 sur 5, tanemmirt-ik, Qasi, Ɣilas, Yazid, akken ma tellam akkit, tanemmirt-nwen, anṣuf yes-wen, merḥba yes-wen. Donc, ass-akini d acu ara d-nini? Zgelli yekteb-iyi-d yiwen, yenna-yak win yebɣan ad tseggem, ad iseggem deg yiman-is, d ṣṣeḥ. Qqaren diɣenni, win yebɣan tafwaṭ, ad yezlu taɣaṭ. Qqaren diɣenni, win yebɣan Yidir, ad t-id-yesɛu. Lmeɛna-s akkit wayakini, il faut des sacrifices pour tout. Il faut des sacrifices pour tout, mais nekkni, lmuckel-nneɣ, akka tettwalim timlilit n wass-a, win ay iwalin les actions, akkit amek i d-yella upenalti, amek i refusi l'arbitre les deux buts i d-tewwi la JSK, c'est clair, l'arbitrage d netta i yeliminin la JSK. Acu ɣef i tt-yelimini l'arbitrage? Est-ce que iɛemmed? Ur neẓri ara, tinna gar-asen d Rebbi. Est-ce que par ignorance, par incompétence? Lmuhim, tamsalt-akini, normalement, ilaq, amek i s-qqaren, ilaq imḍebbren n la JSK ad ssiwḍen ad d-rren lḥeqq, la JSK ad t-id-rren d'une autre manière, ad cetkin, parce que c'est grave, c'est grave, d waki kan, c'est un arbitrage scandaleux, akka d-yekteb diɣen Ɛumar di Lezzayer. Mačči ḥaca kečč a Ɛumar, aṭas i ɣ-d-iceyyɛen déjà les messages di Viber, nnan-d vraiment c'est un arbitrage scandaleux, d asexṣer ɛinani n la JSK. Deux buts, deux buts kecmen, yekcem amezwaru, yekcem ar daxel. Wis sin yewwi-t-id d amyurar-nni n Ɛin Mlila akk. Lameɛna iwala zeɛma, iwala le joueur n la JSK en hors-jeu. Pas vrai, c'est pas, mačči d ayen akk ara yeqbel leɛqel. Donc, uqbel kan ad tḥiwlem, ad tekkatem di terbaɛt akini, nekkini ttmenniɣ mazal ad taẓ ar zdat, mazal ur tfeccel ara. Ilaq ad tkemmel ar zdat, ad kemmlen akka llan, llan wid i d-yeqqaren balak ttmileɣ nekkini, ticki walaɣ ayen i walaɣ ass-akini, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ, ur zmireɣ ara ad dduɣ d tama nniḍen, ur zmireɣ ara ad qebleɣ leɛǧeb am akini. Télémini, c'est l'arbitrage qui a éliminé la JSK. Nniɣ-awen, est-ce que ɛemmden les arbitres akini bac ad sxeṣren JSK? Ur t-neẓri ara, gar-asen d la conscience-nsen. Est-ce que c'est par incompétence, ur ttwalin ara Donc, ur ilaq ara ad ɛiwden ad arbitren une équipe, une rencontre akka am takini. D wakini ara d-nini kan di lmezwir ass-akini. Ma d ayen nniḍen, la JSK, ad s-nini tilimini. Qqaren nekni Leqbayel-nneɣ, ad d-ifk Rebbi tawaɣit i s ara nerbeḥ. Lmeɛna-s ma tilimini la JSK, ur tfuk ara ddunit fell-aneɣ, ur tfuk ara ddunit ɣef la JSK. Ncallah d tawaɣit i f ara terbeḥ la JSK, ad tethenni la coupe, ad tecɣel kan d la Ligue des Champions, i ɣur tewweḍ, ilaq les matchs akka d-itteddun la Ligue des Champions, ilaq ad ten-terbeḥ, ilaq ad texdem lmeǧhud-is bac ad ten-terbeḥ, ilaq ad tewwet bac ad tɛeddi en finale, pourquoi pas ad d-tawi la Coupe d'Afrique, ad d-tawi la Ligue des Champions, ilaq ad texdem lmeǧhud-is tout sur la Ligue des Champions. Même le championnat, zemren ad t-rren ciṭuḥ. Acuɣef? Parce que la Ligue des Champions, les arbitres, ils sont africains. Les arbitres africains tura, yuli niveau-nsen. Yuli niveau-nsen mliḥ. Donc, ma terbeḥ, ad terbeḥ JSK, ma texṣer, ad texṣer JSK. Ulac wi izemren ad ten-influencer. Tura, les arbitres africains, c'est les meilleurs, et les Algériens, avec ayen akka i d-iḍerrun akkagi, ttwalin les Africains, la CAF tettwali, d lmuḥal ad teqbel les arbitres am nekkini ad arbitren les rencontres de football di tmura n Tefriqt. Donc, d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ad d-rnuɣ kan diɣenni, imahat, ass-akini, mačči ḥaca la JSK i ixesren, llant temliliyin anda i xesren, xesren diɣenni. Comme l'USMA terbeḥ sin yiswiyen ar yiwen zdat l'USM Xencla, donc l'USMA tekkalifyi. Les 16e de finale tella Nnehd, Nnehd, donc terbeḥ-itt le RC Larbɛa, terbeḥ-itt 1-0. Voilà, le RC Larbɛa terbeḥ Nnehd. Est-ce que ass-agi lusan-d ad rwin ddeɛwa? Non, non. Xesren, xesren. U diɣenni, ncallah, kan mačči les arbitres diɣenni yesxesren Nnehd. Xaṭer tura les arbitres, aḥlil. Donc, voilà, CS Constantine terbeḥ la JS Saoura, 2 buts à 1. Voilà, ma nuɣal-d ɣer temliliyin nniḍen i d-yellan déjà uqbel, anda c'est l'ES Guelma qualifié, Boussaâda qualifié, CRB qualifié, Sṭif qualifié, le CAB de Bordj Bou Arreridj qualifié. Donc, voilà. Ad d-rnuɣ kan diɣenni, balak ad d-smektiɣ diɣenni, aṭas n trebbuyaɛ xeṣrent, texṣer Lmuludya, texṣer contre le Raja, d akini di Blida, di Lezzayer, texṣer 2 buts à 1, ass n ssebt tameddit, deg yiḍ, donc samedi soir, di Blida, dans le cadre de la Coupe arabe, où d'ailleurs, teḍmeɛ ur tettuɣal ara Lmerruk, xas tesɛa yiwen lmatch dihina, teḍmeɛ ad teqqim dakini, ayma temlal d la JSK, bac ad tuɣal ad telɛeb les matchs de retard-ines. Donc, voilà, d acu i d-ḥawceɣ ass-akini ɣef temlilit-akini. Ẓriɣ kan yiwet lḥaǧa. Donc, l'arbitre yessexṣer la JSK, l'arbitrage, surtout le juge de touche, yettsifli daymen contre la JSK. Ma diɣenni, amek i s-qqaren, le penalty-nni, il est imaginaire. Ur nwala ara d acu l'action anda ara yessifli le penalty. Ulac, rien, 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 rien ne justifie un penalty, non. Voilà. Et décidé de l'arbitre akkenni, akken teẓrim, akkagi. D ṣṣeḥ, peut-être la JSK, ils auraient pu ad forcin mliḥ, ad d-awin ula d nutni les buts d izedganen anda ur yettili ara fell-asen ccek, mais wakini d lɛeb, waki d lɛeb. Nwala, waliwet les actions i d-texdem l'ENTV ɣef wayakini, zemreɣ ad wen-tent-id-sɛeddiɣ, tzemrem ad tent-id-tafem anda nniḍen, xeẓrut fell-asent, ad d-tuxmem, ad twalim belli l'arbitrage, c'est une catastrophe, ass-akini, dihina. Wid i d-yekkaten d imellal, mačči d mellal i ileɛben, u diɣenni wid i d-yekkaten i Velud, mačči d Velud i ileɛben, les joueurs xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen, ad wen-qqareɣ, akken s-nnan Leqbayel zik-nni, ad d-ifk Rebbi tawaɣit i s ara nerbeḥ, balak ma yebɣa Rebbi, s twaɣit akkenni i s ara terbeḥ la JSK ar zdat, axaṭer ad tekkes deg uqerruy-is la Coupe d'Algérie, teǧǧa-tt de côté, ad tecɣel la Ligue des Champions, tinna c'est très important, ad tavansi au maximum, u tis snat, le championnat ad tetbeɛ akken iwata. Donc, akkagi, tura wen-ǧǧeɣ, a wen-id-xedmeɣ micro ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, a wen-iniɣ kan ur nettɛeṭṭilet ara ass-akini, axaṭer twalam-iyi-d yiwet-iyi ubeḥri, aql-i ttusuɣ, ɛeṭṭseɣ, ugadeɣ a wen-sseṭṭɛeɣ, ugadeɣ a wen-sseṭṭɛeɣ akka en direct, abeḥri-agi, la grippe-agi yiwten. Donc, tura ad d-lliɣ le micro ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, sya ad ssiwleɣ i Mass Crif Mellal bac ad t-id-ṭṭfeɣ, ad aɣ-d-yini awal, ur ssawḍeɣ ara ad iɛeddi le téléphone, mebla ccek ad yili ula d netta sous pression, wama ula d netta ad aɣ-d-yessefhem, ad d-yini d acu la réaction-ines. Malheureusement, ur nessaweḍ ara ad t-id-neṭṭef. Tura ma yessawel-d d lɛali, ad d-yini awal i les supporters de la JSK. Ma ulac, ulac fell-as, ad d-nuɣal azekka. Balak ad t-id-nemlil d akini di Tizi Wezzu, anda ad ɣ-d-yini d acu i yettwali di l'élimination akini n la JSK. Asawaḍ yelli, ma tebɣam tura ad d-tessiwlem, atan usawaḍ yelli syina. A wen-iniɣ kan, soyez modérés, mačči ḍegger kan, mačči wwet kan, xaṭi. Ilaq s tin leɛqel d lmeɛqul. Voilà. Azul. Azul. Coupé. Azul. Allô. Azul, qɛed iman-ik. Labas. Ça va, i kečči, qɛed iman-ik. Arǧu nesqɛed iman-nneɣ. Qɛed iman-ik akken nwali mliḥ, ilaq ad teqqimeḍ ar tafat. Voilà. Akka, twalam-iyi-d. Voilà, awa, ulac tafat akkenni. Ulac tafat akkenni akk. Ah ouais. Ilaq ad tdewwreḍ lǧiha ad d-tili tafat. Arǧu dqiqa, arǧu. Voilà, maɛlic, maɛlic, s leɛqel-ik a Ḥmed. Voilà. Akka twalaḍ-iyi? Akka c'est mieux cwiya, akka c'est mieux, c'est mieux. Qqim kan akkenni. Voilà, ssali kan, ṣubb cwiya la caméra-nni bac tura ad twaliḍ iman-ik, d kečč ara yerreglin dinna. Semmeḥ-iyi kan dqiqa, ad k-id-ṭṭfeɣ s la caméra dakini. Voilà. Oui. Ad twaliḍ. Oui. Akken kan diɣen, mi ara d-neṭṭef akkagi nekni tura yiwen, ilaq ara ad yettbuji aṭas. Bac l'image ad teqqim stable. Tfehmeḍ amek? Ilaq ad tettbujiḍ aqerruy-ik, ad tsuqem akka, ma ulac tettruḥ la qualité de l'image. Voilà. Asawaḍ ɣur-k a Ḥmed. Ḥmed Meɛtub. Voilà. Bon. Kini sɛiɣ kra imeslayen kan ad ten-id-iniɣ. Am akken qqaren akkenni, il faut pas vendre du vent aux fans. Ouais, ouais. La JSK, elle est limitée. Il y a encore un autre paramètre i ttun lɛibad. Un paramètre très important. Oui. A Dda Muḥend, la JSK n'ira jamais en finale. Oui. Elle ne gagnera jamais de titre avec ce qui se passe en Algérie. Oui, c'est politique. C'est politique. C'est une affaire politique. Enfin. Chaque finale, la JSK et une grande partie des supporters tournent le dos à l'hymne national. Donc, les ordres, ils sont venus d'en haut. C'est voulu, c'est voulu. Non, non, xaṭi, Ahmed, Ahmed, Ahmed. Dès que l'équipe, elle est faible, Eh, Ahmed. Même avec le, même Real de, ad tesɛu l'effectif, le Real de Madrid, le Barça, ur rebḥen ara dagi di Lezzayer. Oui. Quant au match prochain contre le Raja, j'ai vu le Raja contre le Mouloudia. Yeɛni, smeḥt-iyi, ils pourront jamais battre cette équipe. Wallah. Ulac l'effectif ara iɣelben l'équipe-agi, donc, teǧhed mliḥ. On doit penser uniquement au maintien. Les 37 points. L'essentiel, c'est les 37 points. C'est tout. Yerna ad neḍleb i Mellal ad yuɣal, le projet initial qui est la formation. Oui, oui. La formation, ad nformi iman-nneɣ, arraw-nneɣ. Oui. Qui vont mouiller leur maillot. Oui, oui. Mačči d wigad ad ttṛajun kan la fin du mois pour toucher leurs millions. Oui. Et sur le terrain, ils ne font rien. Nwala-ten, wallah lɛaḍim, ils sont pas chauds pour la JSK, ces joueurs. Oui. À part quelques-uns, les autres, ils sont pas chauds. Yerḥem baba-k, rnu-as lɣelṭa tameqqrant. Oui. Ils n'ont pas retenu la leçon. Wwin-d juma-nni, anda yella le staff médical? Acu txeddem la cellule de recrutement? Sur quels critères on a ramené ce joueur alors qu'il traîne une vieille blessure? Oui. Libyen, c'est un bonhomme qui revient d'une blessure. Oui. Ça sera la même chose. Donc, tura, ad neffeɣ i wiyaḍ, Tanemmirt-ik. Ad hedren. Bon, on est déçu. Moi, je suis déçu, pas déçu. Tanemmirt-ik. Moi, je le savais à l'avance belli c'est politique. Non, les ordres, ils sont venus d'en haut. Non, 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 non. Ni championnat, Xaṭi, a Ḥmed. Ni la Coupe d'Algérie. Xaṭi. Pourquoi ? Parce que c'est politique. Xaṭi, a Ḥmed. C'est une région Tanemmirt-ik. qu'on veut isoler. Non, xaṭi, c'est une région qu'on veut exclure. Tenniḍ-t-id, a Ḥmed, dayen, dayen, ur ttẓad ara. Tenniḍ-t-id. Tenniḍ-d awal-ik, a Ḥmed. Voilà. Tanemmirt-ik, dayen. Tenniḍ-t-id, ur ttẓad ara. Tenniḍ-t-id, je ne partage pas l'opinion-inek. Peut-être les arbitres, pour des raisons, ur neẓri ara, éliminer la JSK, mais bac ad d-tiniḍ c'est politique, dexlen-d bac ad éliminer la JSK. Trebbeḥ la JSK, terbeḥ les coupes, terbeḥ le championnat. Il faut pas voir les choses de cette manière. Les suspicions, ad nekcem di leckuk, deg winnat, voilà. C'est possible, c'est possible. Il y a quelque chose, l'arbitrage akini, niɣ soit par incompétence, soit ɛemmden, xedmen aya akini les arbitres-nni, acuɣef d ayen ten-yeɛnan nutni, imahat ils sont convaincus belli c'est un penalty et belli c'est des buts à refuser. Mais l'essentiel, nekkini, pour moi, voilà, belli aya akini, le but akini, les buts-nni i wwin, c'est pas, ilaq ara ten-refuzin. Voilà. Azul. Allô. Azul. Azul a Dda Muḥend. Lɛeslama-k, Zahir, yak? Oui, Zahir, oui. Lɛeslama-k a Zahir. Azul a Dda Muḥend. Amek i tettiliḍ, ça va? I kunwi, ça va dinna? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Lḥemdullah. Amek, twalaḍ les séquences, le match akini? Justement, walaɣ-ten ass-agi, bon, comme les supporters de la JSK, netbeɛ akk le match ass-agi. Oui. Mais qui, malheureusement, a Dda Muḥend, nekkini, le problème, c'est pas que le match-agi nexser ass-agi, le problème est profond. Oui. Le problème, la JSK, lqay, c'est pas que nexser ass-agi, c'est normal, tagi la Coupe d'Algérie, t'as vu même tagi, Larebɛa, tlimin-aneɣ-d avec des joueurs, tlimin-iten, tagi la Coupe, mais le problème, c'est pas que éliminer ass-agi. Le problème, d ayen akk i iɛeddan tura, nettxelliṣ actuellement. Oui. Zeɛma tfehmeḍ-iyi-d. Aṭas la polémique i yeḍran deg la JSK, à l'époque de Ḥennaci, à l'arrivée de Chérif Mellal, wacu i yeḍran même kan deg Lmerruk. Oui, oui. Lakin sur la France, tout le monde parle sur le, qu'est-ce qui s'est passé au Maroc. Vraiment, c'est, pour moi, d lɛib, tfehmeḍ-iyi-d. Oui, oui. Parce que, avant tout, la JSK, c'est l'identité, c'est la fierté de la Kabylie, c'est normal. Oui. Mais qui, moi, la défaite ass-agi. Parce que je l'ai attendu, enfin, moi, la défaite ass-agi. Mazal. Mais est-ce que twalaḍ les séquences, neɣ xaṭi? Twalaḍ les séquences? Oui, oui, voilà, voilà, zeɛma, bon, l'arbitrage, malheureusement, c'est ça, l'arbitrage algérien, il est comme ça. Mais a Dda Muḥend, lukan terbiḥeḍ, par exemple, t'as donné au fond, terbiḥeḍ 2-0, 3-0 dès le début. Terǧuḍ l'arbitre kif kan but neɣ ḥaǧa, tfehmeḍ-iyi? Imi ticki ara k-yekkes, ak-yessifli un penalty imaginaire. C'est normal. Umbeɛd ad égaliziḍ une première fois. Akin ur yekcim ara ar daxel, alors yekcem ar daxel, yettbin-d ɛinani. Daxel i t-id-yerra. Daxel i d-yerra lbal. Abrid amezwaru. Wis sin, Wis sin, c'est le joueur akk yan Ɛin Mlila i t-yewten ar daxel. Amek ay d-yenna, c'est un hors-jeu. Ah ouais, c'est vrai. Mais après, ki d-yenna umeddakel i d-ihedṛen tura wagi, le premier i d-yessawlen. Ouais. Bah, moi, je le vois aussi, c'est politique. Il y a beaucoup, le problème, c'est pas que le poste contre Ɛin Mlila, mais j'espère les joueurs, ils vont pas se décourager, ils vont se donner fort contre. Absolument. Parce que ki d-nniɣ zwar deg wawal-ik a Dda Muḥend, l'arbitrage africain a évolué, il y aura, ça va, il y aura moins de problèmes par rapport à zik. Absolument. Alors, contre Raja, ça fait des excuses, فهمتي؟ Oui, oui. Absolument. Voilà, c'est ça. J'espère qu'ils vont se donner au fond contre Raja. On va se qualifier, إن شاء الله, pour la demi-finale de la Ligue des Champions. إن شاء الله. Et on passe à l'étape suivante. Là, il a quand même la défaite contre Ɛin Mlila, c'est une défaite. Voilà, on passe à l'étape suivante. On va mettre la JSK sur les bons rails. Absolument. J'espère, les supporters. Oui. Absolument. Et je laisse Sawaḍ i wiyaḍ, a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik a Zahir. Merci beaucoup a Zahir, mi d-tsawleḍ. À la prochaine, إن شاء الله. Merci. إن شاء الله. Tanemmirt-ik. Ɛla xir. Merci, ça. Voilà. Donc, akkagi, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim, nɛawen-as kan, xdem kan tasaɛet, tasaɛet, parce que aql-i ur ttɛeṭṭilet ara diɣen. Azul. Allô, azul a Dda Muḥend. Azul a Nurdin, lɛeslama-k. Allô. Oui, oui, ki nsell a Nurdin. Allô. Allô. Ah, tesɛiḍ la connexion-inek diri-tt. A Nurdin, la connexion-inek diri-tt, ad nɛeddi ar wiyaḍ. Ur nettraǧu ara, on est obligé ad nɛeddi ar wiyaḍ. Allô. Allô. Allô, lɛeslama. Azul, ça va? Azul, ça va, lḥemdullah. Anwa? D Lɛerbi, c'est Metz. Lɛerbi, anda? C'est Metz. C'est Metz. Metz. Lɛeslama-k. Ouais. Ça va? الله يسلمك. Ça va? La, akka d-nna kra imeslayen, ça fait mal la défaite-agi. Ouais. Parce que perdre l'équipe am tagi-nni, Rajid kan. L'équipe-agi, mais on n'a pas l'effectif pour. A Lɛerbi, a Lɛerbi. Twalaḍ les actions i d-yeffɣen di internet ɣef le match akini, les séquences, le match akini, le penalty, les deux buts refusés pour la JSK, twalaḍ-ten neɣ xaṭi? Voilà, mais ça fait partie de le foot. Comme si et l'autre équipe. Ça arrive. Et c'est pas ça le problème. C'est que le problème, c'est qu'on n'a pas l'effectif pour jouer, comment dire, le championnat, la Ligue du Champion, la Coupe d'Algérie. On sait l'effectif. Il faut que Mellal il se mette dans sa tête qu'il doit acheter des bons joueurs, qui glabent, parce que maillot JSK ɣlay aṭas. Parce que le match sur le live, les joueurs, ils arrivent même pas à courir. Ils sont là juste à prendre l'argent. Et quand tu vois les joueurs comme ça, ça fait mal au cœur que la JSK tewweḍ akkin. D'accord, Mellal yeqqar-ak, ouais, les joueurs qui vaut je sais pas combien, d'accord, je suis d'accord. Mais quand d'avoir les joueurs qui ont les qualités. Am Joumani Goutit, ça fait je sais pas combien de temps, il a joué un match, depuis on l'a pas vu. Oui. Et c'est des trucs, et l'autre, la Libye, la Libye, عندك تقول. قلت إذا أنا ثاني ça un problème. Même قلت جمعة déjà. Normalement, tu vas réfléchir, زرا راه كاين. قلت جمعة ثاني يا عبارة تخلص pour rien, أثن تعرض دوا ثاني ça problème avec sa licence وزرا راه كان خدمة. Il est pas encore qualifié. Ouais. Un problème. Et là, زرا راه ils sont, au fait, le mal, il est profond. Ouais. ماشي كان les joueurs, là, il y a plein de trucs, c'est, le mal, il est profond. Mais il faut qu'il réagisse, il faut qu'il trouve des solutions, il faut que ماشي اللي يحضر كان, parce que l'effectif, on n'a pas. Ouais. Pour moi, le match qui dit la Ligue des Champions, parce que l'équipe نياف، يدينا أنا و تشكر. والله. فهمتي؟ Nekkini ḍemɛeɣ ad terbeḥ la JSK avec un bon score dakini di Tizi Wezzu. Voilà. C'est contre l'équipe-agi, avec, c'est même pas. Non, ad kecmen wiyaḍ. Raja, c'est une bonne équipe, ça a l'expérience, ça a des bons joueurs. Ma s l'équipe am tagi-nni ak-yeɛfen, na yeḥrara, na walu, je pense pas. Ouais. Mais bon, mais il faut que Mellal ad yeɛreḍ, il faut qu'ad ixdem, bon, neẓra k-ixeddem, neẓra iḥemmel la JSK et tout, mais il faut qu'ad iwet la poche-ines. Il faut qu'il achète des bons joueurs, mačči kan les joueurs ad yettawi troisième division, quatrième division, qui sert à rien. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Lɛerbi. Ad nɛeddi ar wiyiḍ, axaṭer s ur nettɛeṭṭil ara, il faut les interventions, ciṭuḥ, ciṭuḥ kan. Voilà. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, et puis laman iqasen Mellal ad d-yawi des bons joueurs, sinon ça va pas. Tenniḍ-t-id a Lɛerbi. Tanemmirt. Tenniḍ-t-id a Lɛerbi, tanemmirt-ik. Aya. Asawaḍ ɣur-wen, ur ttwaliɣ aṭas i yebɣan ad d-siwlen. Donc, ilaq ad nɛeddi. Voltaire-ina, Voltaire-ina me dit quelque chose. Azul. Allô, azul fell-ak a ɛemmi Muḥ. Ça va? Azul, lɛeslama, aniwa-k-nni? Ǧamal, Paris. Ǧamal di Lpari, lɛeslama-k a Ǧamal. Ça va? Ça va. Alḥemdulillah. Ça va. Ouais. Amek? Eh ben, non. F lmatch, bon. Acu ara k-iniɣ, comme d'habitude, ilindi d Ɣerris, ass-agi d Ɛin Mlila, voilà. Twalaḍ les séquences i d-iɛeddan di internet? Quelques séquences, mais c'est pas, hein, ça veut dire, on remet pas en cause l'arbitre, kad qqaren des arbitres, d'ailleurs, non. Ama d l'arbitre, ur yeǧǧa ara jusqu'à prolongation. Tenna-as yefka penalty neɣ lḥaǧa. Ad yewt, ama yeɛjeb ad yexdem lḥaǧa, ad yewt ad iɛeddi les 90 minutes. Yefka-yasen un penalty imaginaire. Un penalty imaginaire. Xeẓreɣ ad waliɣ d acu i d la lɣelṭa n la JSK, ulac. Maɛlic, un penalty imaginaire, mais l'équipe n JSK, elle est imaginaire. Amek? Ulac-itt sur le terrain. Non, truḥ tégaliser. Tégaliser par deux fois. Enfin, première fois, annuler le but, ur t-qbilen ara. Le deuxième, dernier, ur t-qbilen ara sous couvert, c'est un hors-jeu. Et il faut dire les vérités, hein. Neɣ tebɣam ad nettkellix kan, pourvu kan ad neɣli ɣef Velud, neɣ Mellal, neɣ les joueurs, neɣ yiwen lḥeqq kan i yellan, il faut voir. Twalaḍ, ma twalaḍ les séquences-nni, wallah, c'est clair. L'arbitrage est scandaleux. Est-ce que tura ɛemmden s les décisions-nni, est-ce que walan xir-nneɣ nekni, neɣ par incompétence ur sen-id-tuqiɛ ara tinna, kul yiwen la conscience-ines. Voilà. Oh, non, bon, je ne sais pas si ils ont touché l'arbitre, neɣ lḥaǧa, là, j'ignore. Oui. Mais c'est que, ad nehder ɣef la JSK, ɣef la base, rien du tout. Akken déjà, enfin, hedreɣ, 99,99 les supporters bɣan une grande équipe, Oui. un bon recrutement, Bien sûr. Un bon président, un grand président, il faut toujours une grande équipe. Oui. Voilà. Tura ma ad d-yettawi n'importe qui, akka, mbeɛd nekni ad tekcem akk ya dabet, sur le terrain, ah non. Oui. Fi xdem lḥaǧa sɣur-k, awi-d txedmeḍ lḥaǧa. Après, leɛben aballon, xesren dinna, iban. Mais akka tura, trebḥeḍ la Raja, la trebḥeḍ d lekdeb. Oui. Amin, iceṭṭḥen udrar. Oui. Après, atan tlimini tura la Coupe d'Algérie, la Ligue des Champions. Ad nerjmeɛ-agi, ma txedmem faut pas, ad truḥ championnat, ur tt-id-yettader ara. Ah, nuɣal à la case départ. En plus, zemreɣ ad k-iniɣ, la JSK, akkagi tura llan les problèmes. Akkagi llan, akkagi ffren kan, ils ont caché des choses. Non, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, ur keččem ara les, nehder ɣef le match, ur keččem ara les problèmes ara d-inventiḍ keččini, xaṭi, xaṭi. Non, je les invente pas. Non, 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 xaṭi. Non, non, les problèmes yeffren, anef-asen ad ffren, xaṭi, xaṭi. Mačči, c'est pas ça le sujet, c'est la réaction des supporters, d acu i walan i le match-agi. Ça va être toujours pareil. Lexsara d-unat, ad cektayen akk l'arbitre, c'est tout. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, a Ǧamal. Aya, merci, ad nɛeddi ar wayeḍ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, slama. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-wen, wi bɣan ad d-yawi awal, aql-aɣ dakini, Sinon, on arrête l'émission. Voilà. Allô. Azul a Farid, lɛeslama-k. Ɛeslama, ça va, Mimuḥ? Ça va, aql-aɣ cwiya, cwiya. Iwet-aɣ ubeḥri, akken nniɣ-as ad wen-id-nexdem l'émission pour vous exprimer. Ẓriɣ ma tesliḍ-iyi-d bien, parce que aql-i nehhreɣ, mais bon, maɛlic. Selleɣ-ak-in, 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 y a pas de problème. Hḍer kan. Ah, très bien. Ah, Farid si Toulouse, hein? Ala, ɛeslama-k a Farid. Ça va? Ah, ça va, là, alhamdoulilah. Eh ben, asawaḍ ɣur-k. Bien, c'est sûr, d'une place ad garer. Très bien. Voilà, très bien. Wallah. Bon, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ, d'abord, ma ad nehder, il vaut mieux hedder kan s teqbaylit, c'est pas la peine ad hedrem s ɣa, parce que c'est influencé même fell-aneɣ, ma tellam i Fransa neɣ acu, neɣ i Marikan neɣ i Lezzayer, quoi que ce soit, ça change rien. Oui, oui. En même temps, un supporter aussi, la Ɛin Mlila, je vois pas amek ad ihder ɣef le résultat. Absolument. En même temps, ad iruḥ yiwen, ur yeẓra rien du tout, ad ikumaṣi akini les problèmes intérieurs, ta, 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 ur teẓriḍ ara d acu yellan, ur teẓriḍ ara la moindre des choses, susem axir-ak. Kan ɣef ayen twayaḍ. Ass-agi, l'arbitrage, il est catastrophique. Voilà. Nerbeḥ 2 à 0, i nerbeḥ ass-agi ɣur-i, nerbeḥ 2 à 0. Ça sert à rien de... Absolument. À gauche, à droite, neɣ akkagi, nerbeḥ 2 à 0. Ad tawiḍ, ẓran Messi, d win ak yettmarki, akken yettekkes, ur yetterbaḥ ara. Alors, tin akken i k-yenna winna dɣa tura. Oui. Yenna-yak, a weddi, a weddi, yukan nerbeḥ 3 à 0. I nerbeḥ 2 à 0. Acu mazal? Acu ad nernu? Ayɣer akka acu ad nernu? Absolument. Voilà. Au contraire, Raja ad nerbeḥ, contre Raja ad nerbeḥ, mbeɛd ad négocier le match aneggaru. Hata amek heddren medden. Wac tmesxir? Acu texdem Muludya s les joueurs-agi tesɛa? D acu texdem s Djabou? D acu texdem s wayeḍ, s wayeḍ? Muludya texṣer. CRB éliminer la Coupe de CAF premier tour. D acu texdem? Yaxi tewwi-d les meilleurs joueurs. Oui, oui. Neɣ xaṭi? Oui, oui. Alors là, d anect-agi ad d-iniɣ a ɛemmi Muḥ. Ad wen-iniɣ bon courage, ur ttɛeṭṭil ara xilla. Merci beaucoup. Saḥa, merci beaucoup. Tanemmirt-ik. Voilà. Aya, merci. Donc, akka d Farid, donc, i d-isawlen, asawaḍ ɣur-wen. Azul. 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 Coupé. Caɛban. Azul a Caɛban. Allô. Allô. Akin selleɣ a Caɛban, hḍer. Tselleḍ-iyi-d bien akkagi? Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in, normal, normal. Amek, labas akk i tettiliḍ? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. I kečči? Aql-aɣ, aql-aɣ, lḥemdullah kan, yelha kan. Amek? Wellah ar aql-aɣ ass-agi ur neggan ara, ur ntett ara. Wallah, c'est vrai. C'est vrai, ẓẓayet, ẓẓayet tyita. Wellah, ẓẓayet, mais win i yellan akka kan raisonnable, wallah, ma qessiḥet mliḥ, mliḥ, parce que ils ont fait de leur mieux, d ayen i yellan. Absolument. Da ma xlar mi ttawla akken bɣa ad nehder exactement ɣef la transmission, après comme hedreɣ ddeqs ciṭuḥ, tenniḍ-iyi-d kan, tella ma nɛedda ǧǧiɣ-tt. Ulac. Parce que mi d-tenniḍ ɣef la transmission-agi n TV, tma, ils ont annoncé, tma, ccɣel le 1er janvier, neɣ le 31 décembre, qu'ils ont annoncé que le match ne sera pas transmis. Oui, oui. Donc, amek sɛan 4 jours, neɣ 5 jours, bac zdat-sen, donc tella une possibilité qu'il soit transmis. Oui. Tfehmeḍ-iyi? Oui, oui, d ṣṣeḥ. Après, nekk ttwaliɣ belli tella une volonté délibérée ar wannect-agi, même s la fédération, par exemple, le tirage au sort-agi, les équipes ur sɛin ara les stades, amek i ad recevoir dinna, tfehmeḍ-iyi? C'est un terrain impraticable, wala neɣ. Oui, oui. Neẓra les vidéos, neẓra. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tzemreḍ ara ad terseḍ lbalun. Tzemreḍ ad tleɛbeḍ normal, d ṣṣeḥ. C'est un terrain impraticable. Il n'y a pas de conditions pour jouer bien le football. Ouais. La, nekk tebɛeɣ lmatch deg la radio, deg la chaîne, syagi, déjà win i d speaker-nni n lmatch-nni, yenna-d akk ya, tefḍeḥ la dernière action de soi-disant hors-jeu n Banuḥ, tefḍeḥ akk. Oui, oui, oui. Et donc, il faut rester kan calme, ulac akk zeɛma ayen tagi neqbel lexsara, neqbel-itt. Nutni xedmen ayen yellan fell-asen. Absolument. Ils ont joué, d ayen i yellan. D awal lɛali. Dagi la ternum-d kan akk ayen nniḍen, d les problèmes kan ara nernu, ttɣalin ad nuɣal ar deffir. Absolument, absolument. Et avec tous les problèmes yettezzin deffir n JSK d winnat, rnu-yas un arbitrage scandaleux, Rnu-yas tihin, rnu-yas tihin, ruḥ ad terbeḥ JSK. C'est ça le problème. Voilà. Voilà. Dduklent-as. Tout à fait. Qqaren nekni Leqbayel-nneɣ, ggtent tlufa ɣef la JSK. U malheureusement, ula d les supporters, il y a une partie des supporters ur ssinen ara ad xedmen, akken qqaren s trumit, une part des choses. C'est-à-dire, ad meyyzen timsal amek i leḥḥunt. Wwet kan, ilaq ad terbeḥ, ma ulac diri-k. Ilaq ad terbeḥ, ma ulac d kečč i yesxeṣren. Non, xeẓrut, walit, walit d acu yellan, qu'est-ce qui, umbeɛd hḍer. C'est ça. Nekkini, uya nekkini, niqal, au départ, nwiɣ c'est pas normal, texṣer akka contre Ɛin Mlila, d acu-tt akka Ɛin Mlila. Asmi walaɣ les séquences-nni, j'étais convaincu belli l'arbitrage d winna i yesxeṣren la JSK. Nniɣ-awen yessexṣer-it, yessexṣer-it, est-ce que ɛemmden ad t-sxeṣren avec l'arbitre akked le juge de touche-nni-ines, c'est le même toujours, hein. Neɣ par incompétence, ttwalin nutni akkenni, sɛeddan les buts, le penalty-nni, umbeɛd refusen les buts pour la JSK. Voilà. Hadi hiya. Tout à fait. Tout à fait. Nniɣ-ak, mi d-tenniḍ annect-agi, nekk personnellement ttwaliɣ une volonté délibérée s wannect-agi, pour la déstabilisation-agi. Oui. Les supporters, Oui. les supporters, Oui. Il y a pas de résultats i yellan consécutifs d lɛali, tfehmeḍ-iyi? Oui. Chaque fois txedmeḍ deux matchs, trois matchs kan akkagi ad teɣri. Tfehmeḍ-iyi? C'est ça i yernan cwiṭ layas-agi nesɛa akkagi. Oui. Ani d acu, d ayagi, on accepte la défaite, ncallah, lmatch-agi n Raja, tettwaliḍ daɣen belli c'est lmatch-agi daɣen, ah? Oui, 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 bien sûr. Yernu wannect-nni, ah. Netta tleɛbeḍ 120 minutes, netta tleɛbeḍ 120 minutes avec la ligne de changement obligatoire ad txedmeḍ à cause des blessures, c'est pas facile pour un entraîneur. Absolument, absolument. Voilà. Absolument. Akka a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Ǧala, i wigad ad d-ihḍer. Merci beaucoup. Merci mi d-tessawleḍ a Caɛban. Tanemmirt-ik. Aya, nettkemmil, mazal 20 dqayeq, ad nferqet, parce que sekni ur nettɛeṭṭil ara aṭas. Azul. Allô, a Mimo. Azul, lɛeslama, aniwa akkenni, d Ḥamid waqila. A Caɛban nniḍen, a Mimo, ḥagga. Caɛban nniḍen, ya Ṛebbi, d Caɛban nniḍen, daymen tettuɣ. Ça va, a Mimo? Yewti ubeḥri, yewti ubeḥri, a Caɛban. Ah, wwiɣ Doliprane, a Mimo. Ah, saɛdik, et voilà. Swiɣ Doliprane, mais ça n'a rien donné. Ah, aql-i ça va. Anzaren-iw, anzaren-iw. Tura, ma d lmatch-agi, Ɛin Mlila, normalement, si, akka, si zik. Twalaḍ, zik Ɛin Mlila ad truḥ ar Tizi Wezzu, tecfiḍ acu lmatch n même tewwi-t 1-0 si Tizi Wezzu. Mais ma nruḥ ar da dagi, c'est difficile, même pour un match nul. Oui, oui. Yeswa tnin Mennad, asmi deg Leɛmara, Sadmi, Larbi, kulli. Oui, oui. Yeswa tnin, c'est très difficile. Ɛin Mlila, Ɛin Bayḍa, Lqul, wagi, c'est très difficile, c'est dagi. Oui, oui. Ça veut dire, même ouais, les conditions, pour ça, même xaṭer une page-nsen akken i xedmen ciṭaḥ direct akken i wayeɣ. Oui. Mais ça va pas, c'est impossible ad tɛebbeḍ akken, c'est impossible. Oui, oui. Après, les joueurs, nihni acu sɛan, ur sɛan acemma, nihni concentrés kan ar lmatch-agi, la coupe. Nihni concentrés ar la Coupe d'Afrique. Oui, oui. Championnat, la pression, sya, aṭas n ccɣel. Nekni daɣen nesɛa les supporters sévères, les joueurs nneɣ afeqqan ciṭaḥ. Oui, oui. Voilà, nihni, voilà, annect-agi, voilà. Oui. Iwa ciṭaḥ iɣac yeqqar nnat, akka iqɛed uqcic-nni yeqqar aseggas iɛeddan d Ɣris, non, aseggas-agi d, nnat, aseggas-agi d Ɛin Mlila, bayek l'année passée, ça, bayek d Burǧ Mnayen, voilà, c'est normal, voilà. Absolument, absolument. Éliminer, éliminer, y a pas de problème, l'essentiel, ad xedmen un bon résultat de la CAF-agi, neɣ garder le maintien du championnat, ça va, hein, y a pas de problème. Absolument. De toute façon, mačči ḥaca JSK. Ama après, d ayagi d-tefka, s-iqqar, amek i s-iqqar akkenni dagi, wala amek i s-qqaren akka s teqbaylit, sɛerqen-aneɣ, teɛreq-aneɣ teqbaylit, wala teɛreq. De toute façon, mačči ḥaca JSK i éliminin, 16 les équipes nniḍen éliminées. Même Nnahd, même Nnahd waqila truḥ, voilà. Nnahd éliminé devant l'Arba, voilà. Voilà, truḥen-d, voilà, aṭas des équipes i iruḥen, aṭas ay iruḥen, truḥ Cclef. JS Saoura truḥ. Voilà, aṭas des équipes i iruḥen, ça veut dire, faut attendre à tout. Nerǧu kan le maintien. Après, la Coupe d'Afrique, ur din ad tt-id-tawi, la Coupe, ur din ad tt-id-tawi. Ad négocier, teɛref championnat-agi d-nawi la deuxième neɣ la troisième place, voilà, voilà. Après, les joueurs, d ṣṣeḥ, ciṭaḥ les joueurs yaqad irqac, Mellal yeččur uqerru-s, mačči d ayen ara yexdem weḥd-s. Mačči d yiwet, mačči d yiwet. Iwwi-d gma-s, ad t-id-ittɛawan, ad ttaṭakin gma-s. Laɛibud, am i t-heyken, ssufɣen-as-d sskeṛ. Ɛmi Muḥ, ugadeɣ i keččini ad k-d-yefk Rebbi ccfa, Ɛmi Muḥ. Yewwet-iyi ubeḥri. Leɛnaya-k ur ttader ara. Bonne continuation, Ɛmi Muḥ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. As-iniɣ i Mellal syagi, as-iniɣ ad Rebbi yid-k. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Voilà. Donc, nettkemmil, nettkemmil, nettkemmil. Azul. Azul, lxir, a Muḥend. Lɛeslama-k, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama-k, acḥal d Ɛumar, acḥal i syiɣ ad k-d-ṭṭfeɣ, bessif i k-d-ṭṭfeɣ. Wallah, Ɛumar di Lezzayer. Wallah, Rebbi. Ala, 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 ttɛiceɣ di lxarij. Ah, d'accord, d'accord. Peu importe. Parce que là, Ɛumar, ixeddem des commentaires di hna i Lezzayer. Maɛlic. Voilà. Ansa d-tessawaleḍ, ansa d-tessawaleḍ a Ɛumar? Parce que asmi xedmeɣ Skype-inu, asmi xedmeɣ, asmi lliɣ deg Lezzayer, et après, entre-temps, nruḥ Fransa d winna. Safi, iteddu lweqt. Oui, oui, lɛeslama-k a Ɛumar. Ansa d-tessawaleḍ i lxarij? Yiwet lḥaǧa, Crif Mellal, Crif Mellal, tilaq leɛbad, les supporters n JSK, ma sellen-iyi-d, ma sellen-aɣ, tilaq ad t-ǧǧen ad ixdem, tranquille. Oui. Nekki tura ad k-d-iniɣ la vérité, balak kečč akter-iw a Dda Muḥend, nekki deg leɛmer-iw 43. Asmi lliɣ d jeune, on était au lycée, je me souviens, am wass-agi, asmi yella Ḥennaci d le président, acḥal les titres i yesraḥ les dernières minutes n championnat. Cfiɣ même le championnat i ɣ-raḥen akk d Cawiya, ma tecfiḍ-as. Ahat ad tecfuḍ. Oui, oui, llan akka, ḍerrun-d akka. Traḥ-aɣ di, umbeɛd acḥal les titres i ɣ-iraḥen les dernières minutes, parce que ttkombinin les équipes gar-asen, JSK tetteffeɣ à zéro. Cfiɣ asmi d-ittanunsi Ḥennaci, lweqt-nni qqar-as nekki s wayed le dernier championnat, ferḥeɣ. Qqareɣ-as il est temps ad iruḥ Ḥennaci, bac ad d-yas win aṭin, bac il faut am ccɣel injecter du nouveau sang deg JSK, bac ad yeǧǧ lɛebd ad ixdem, ad d-yas win aṭin, ad ixdem le club. Oui, oui. Ḥennaci deg lweqt-nni, asmi i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, c'est pas le parcours n Ḥennaci Fred, nettawi-d ɣef lmatch n wass-a, i leɛnaya-k, eǧǧ Ḥennaci de côté, il n'a rien à voir avec l'US, avec Ɛin Mlila, neɣ la défaite akini. C'est pas la peine ad d-tawiḍ akk taqsiṭ-agi. Xaṭi, xaṭi, ɛeddi kan, commenti-yaɣ-id le match, commenti. Yeɛni, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ? D acu bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef Crif Mellal, parce que la dernière fois, il y avait une histoire gar n Ḥennaci d Crif Mellal. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli il faut laisser, il faut, Ḥennaci, ɛṭi-t ṣṣaḥa, ixdem l'équipe-is, ixdem la période n Daglas. Ad iruḥ ad yesteɛfu. Iwet-d lweqt, nekki j'ai aucune haine contre une personne. Ḥennaci ixdem l'équipe, lweqt-is. Iwwi-d les titres i deg yezmer ad d-yawi. Tura ad yeǧǧ les jeunes ad xedmen. Umbeɛd, il faut pas ad nettu yiwet lḥaǧa. JSK tesɛa 3 snin, neɣ 4 snin, les dernières, les 3, neɣ 4 dernières années, netturar toujours f la relégation, netturar les derniers. Aql-aɣ tura parmi les premiers. Absolument. Parmi les trois. Donc, pour moi, c'est un avantage. C'est vraiment lxedma i texdem aseggas-a. Les 2 dernières années, yexdem akka, yeɛni, xedmen i JSK, aḥeqq Rebbi, je le retire chapeau. Je le retire chapeau, wacu, parce que JSK tella tetturar toujours les places tineggura. La wakan neɣ ulac. Oui. Mais oui. Donc, ayen i tura, ayen i ixedmen akk, ur yezmir ara lɛebd ad k-d-yebnu l'équipe deg yiwen wass, deg yiwen useggas, d lekdeb. Win ara k-d-yinin ad d-bnuɣ l'équipe deg yiwen useggas, ad s-iniɣ teskiddibeḍ. Bac ad tebnuḍ l'équipe, ilaq-ak des années. Aseggas ilindi yewwi-d la troisième place, neɣ quatrième place, aseggas-a balak ad d-yawi deuxième place, neɣ, d'ici 2-3 ans, il va construire une équipe. Une équipe, ça se construit. Absolument. La faute n Lezzayer, nekkni, Lezzayer akk nesɛa la mentalité-nni, nebɣa kullec tout de suite. Absolument. Ayen i yettwabnan kullec tout de suite, ad yettwihudd tout de suite. Alors que ma tebnuḍ lḥaǧa s weḥda weḥda, cwiṭ cwiṭ, alamma tuli-d, yeqqel ad tdomini. Akka i xeddmen medden akk, même nekkni, axxam, ad tebnuḍ axxam. Ad tebnuḍ deg yiwen wass axxam. Ah, xaṭi. Et donc, kif kif, l'équipe, nekkni ur nesɛi ara la patience. Nekk d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, iwacu i d-hdireɣ Ḥennaci, j'ai aucun problème avec Ḥennaci. Ḥennaci, je lui tire chapeau, il a fait sa période, mais tura, je lui tire, d acu as-fkeɣ comme conseil, ma yettṣennit-id, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, mazal-aɣ tettezziḍ. Ad yencourager le président ayagi, ad xedmen afus, ma yezmer ad t-iɛawen, ad t-iɛawen, ur yezmir ara ad iɛawen, ad yeǧǧ JSK tranquille. Mellal ad ixdem deg lxedma-ines s leɛqel, widak i izemren ad t-iɛawnen, ad t-iɛawnen. Ncallah, JSK ad tɛawed ad tali. Ncallah. Même aseggas ur twara le titre, déjà, c'est déjà pas mal, attan déjà tekcem ɣer Champions League. Alors que, il y a 3, 4 ans, netturar toujours la relégation, netturar toujours ɣer deffir. Tanemmirt-ik. Tanemmirt, tanemmirt, ad nɛeddi ar wiyaḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa f l'émission-inek. Merci beaucoup. Teǧǧiḍ-aɣ ad nehḍer akka cwiya. Allah ɣaleb, ass-akini ad nexdem kan tasaɛet, ɛyiɣ complètement. Xedmeɣ 3 swayeɛ direct zgelli, tura ad rnuɣ ssaɛa tura, d ayen kan i zemreɣ. Ilaq ad ruḥeɣ ad reyḥeɣ, iwet-iyi ubeḥri. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, ṣaḥ, merci beaucoup. Aya, ɛla xir. Aya, beslama. Donc, akka, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, les derniers ara d-tessiwlem, nesɛa 14, 15 dqayeq. Azul. Azul, ɛeslama-inek a xali Mu, ɛeslama-inek. Bonsoir. Ça va, bonsoir, ɛeslama-k, aniwa? Ay tsellmem mliḥ neɣ cwiya kan? Nsell-ak-in mliḥ, y a pas de problème. Très bien. Oui. Ah, ya, dɣa, très bien. C'est pour la première fois d-ssiwleɣ ɣer l'émission-agi-inek. Eh ben, ɛeslama-k. Donc, yesselmek, ttabaɛeɣ-ken di YouTube tous les jours. Ass-agi, j'ai pris l'initiative, sawleɣ-awen. Lɛeslama-k, aniwa tamezwarut, ini-aɣ-d anwa keččini? Aql-iyi tura, akkagi, aql-i di l'aéroport, ad ruḥeɣ ɣer tmurt. Ben, lɛeslama-k, ansa, anwa l'aéroport? Aql-i di Charles de Gaulle, et ad d-aseɣ spécialement bac ad waliɣ le match contre le Raja. Anwa keččini, isem-ik? Nekk d Sofiane. Sofiane, c'est Paris. Et zedɣeɣ di Tizi Ouzou, pas loin du stade. Eh ben, lɛeslama-k a Sofiane. Allah yesselmek. Et bon voyage. Donc, Allah yesselmek, ṣaḥit. Atan aql-aneɣ Air Algérie, atan xedmen retard, comme d'habitude. Ça nous permet ad nwali quand même l'émission-agi-inek. Ah bah, très bien. Voilà. Pour un bien. Voilà. Donc, a xali Mu, je pense que le sujet, c'est le match contre Ain Mlila. C'est ça, hein? Oui, oui. Eh, voilà, donc, sliɣ quelques intervenants ad qqaren belli y a, enfin, c'est un sabotage sɣur la fédération. Ma d sɣur-sen, a xali Mu, wallah, ma yettuɣaḍ lḥal. Yewɛer ma d-ruḥ sɣur-neɣ, nekkni. Oui, oui. Walaɣ le match sur des pages Facebook, a xali Mu, y a des pages Facebook i d-ixedmen des lives. Uqsimu laka billah, ɣer le match, enfin, première mi-temps, ça va. Deuxième mi-temps, à un certain moment, iruḥ-iyi live-nni, ɛawdeɣ rriɣ-t-id. Selleɣ les supporters, début de deuxième mi-temps, sexṣaren lehdur. Et tout le monde, les supporters-nni yellan akk dinna, ur ruḥen ara ad supportin la JSK, ruḥen ad sexṣaren lehdur, ruḥen ad regmen. Donc, ma d sɣur-neɣ i iqerreḥ lḥal. Tura ma tusa-d si la fédération, ma tusa-d si la ligue, ma tusa-d si ddula, ma d sɣur berrani, nwalef. D win i d-neqqar acḥal aya. Sɣur-neɣ ad d-ruḥ, sɣur-neɣ. Absolument. Ruḥen, ad ruḥen almi d Ɛin Mlila bac ad regmen. Kini mbeɛd, ur fhimeɣ ara, nniɣ-as balak aql-aneɣ nexṣer. Ad ttḥewwiseɣ le score, ufiɣ-ten-id mazal-iten 0-0. 0-0. 0-0, tettergameḍ les joueurs. Les joueurs akk regmen-ten. Regmen-ten irkelli, ulac anwa i ǧǧan. Ouais, ouais, c'est malheureux. Ulac anwa i ǧǧan. C'est malheureux. Bien sûr, c'est malheureux. Ayen iḍerrun. Semmeḥ-iyi a xali Mu, ini-yi-d. C'est malheureux, c'est vraiment malheureux, ayen ad yeḍru waya. Tura, la nouvelle mode i d-yebdan tura ɣur-neɣ di la JSK, c'est que llan wid i iḥemmlen la JSK, llan wid i ikerhen Mellal. Oui. Tura, c'est ça, llan kra tura uɣalen ferḥen ma texṣer la JSK. C'est malheureux. C'est malheureux. Ttraǧun le moindre faux pas, ad ffɣen. Ad ffɣen, ad ten-twaliḍ, ad heddren, le projet, ilaq ad iruḥ, ad d-yawi le recrutement. C'est malheureux. Quand même, tura, un supporter, un supporter, un supporter, un vrai supporter doit être derrière son équipe. Deg ma yebdu lmatch alamma yekfa. Wala les deux matchs de Ligue des Champions, Raja, neɣ lmatch n Lwidad-nsen, deg ma yebda lmatch ad supportin. Deg ma yebda lmatch almi yekfa. Zeɛma, c'est des ultras, ils ont donné une vraie leçon pour le football algérien, que ce soit au niveau de la tribune, que ce soit au niveau technique, les joueurs. Ala nebɛed. Donc, la direction actuelle, c'est vrai, yella anda i teɣleḍ, yella anda i texdem bien. Nekkini, mon point de vue, il faut être patient. Ur ẓriɣ ara ayɣer i ɣ-yeffeɣ leɛqel, bizarrement, seg wass-agi yeffeɣ-aneɣ leɛqel, nebɣa ad nekkes Mellal-agi du jour au lendemain. Ur ẓriɣ ara ayɣer. Il y a quelque chose quand même. On peut pas patienter. Neṣber 20 sna, nezmer ad neṣber jusqu'à la fin de la saison. On va demander des comptes. Anda i yeɣleḍ? Il s'est fixé des objectifs sportifs, il s'est fixé des objectifs financiers, projet-agi-ines, ad t-nḥaseb ɛla ḥsab ayen i d-yenna. Mi tekfa la saison ad t-nḥaseb. Ma yeɣleḍ, ad yerfed lqecc-is, ad iruḥ. Absolument. Neɣ ala, ayɣer i yeffeɣ leɛqel aseggas-agi, ur fhimeɣ ara ayɣer. Ilaq à la fin de la saison ara d-yili akkit wayen-nni, umbeɛd. Amek? Nniɣ-ak ilaq à la fin de la saison, ils font Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tura, un bilan général. Ur d-neqqar ara Mellal-agi il est complet, neɣ yexdem que des choses yelhan. Yella anda i yeɣleḍ. Yella anda i yeɣleḍ. Au niveau de la communication, ixuṣ. Ixuṣ di la communication. Iḥemmel le club, iḥemmel la JSK, ça c'est sûr. Ixuṣ mi yella, bien sûr, mi ur yessin ara, il découvre le monde-agi anda i yella, mais netta daɣen il doit apprendre de ses erreurs, ad t-nḥaseb la fin de saison. C'est tout. Ur yetteffeɣ ara leɛqel. Et puis, tella une dernière chose kan, a xali, win ɛnak, ad ssiɣ ur tteffɣeɣ ara si le match-agi n Ɛin Mlila. Oui, oui, oui. Donc, tura la JSK, normalement, nous, en tant que supporters kabyles, en tant que Kabyles, normalement, on se considère comme étant supérieur aux autres. Tagi d ṣṣeḥ, nefhem, netturebba. Mais l'image qu'on donne actuellement, mačči d tagi. Nruḥ ar Lmerruk, on a donné une mauvaise image. Ass-agi nruḥ ar Ɛin Mlila, on a donné une mauvaise image. Kecmeɣ la dernière fois sur la page Facebook, les Ultras-nni, ɣer-sen un point de vue, un commentaire, regmen-iyi-d akk s yemma. Imecṭaḥ, ma kecmeɣ le profil-nsen, kecmeɣ le profil-nsen, ufiɣ-ten d igerdan, 18 ans, 19 ans. Oui, n'importe quoi. C'est malheureux. N'importe quoi. Wa k-d-rnuɣ tagi d taneggarut, a xali, ma wa k-ǧǧeɣ, xaṭer nekk ilaq ad ruḥeɣ, neɣ ad teǧǧ l'avion. Oui. Mazal-aɣ 7 dqayeq, 6 dqayeq. Amek? Mazal 6 dqayeq ad teḥbes l'émission. Ad k-d-kemmleɣ kan, ihi, le dernier message akken i k-bɛateɣ. Ajouten-iyi un groupe, mais xaṭer depuis le match-nni n Raja, sɛeddaɣ beaucoup de temps di les pages Facebook-agi, ttwaliɣ acu ketben, ttrépondiɣ-asen avec respect, hein, je donne mon point de vue, i k-d-nniɣ akk isneqqareɣ. Ttargamen-iyi. Umbeɛd, à un certain moment, rnan-iyi yiwen le groupe. Rnan-iyi yiwen le groupe, le groupe-agi anwa i yellan deg-sen, waḥed 19 personnes, les 19 personnes-agi llant di Lmerruk. Tura wagi yernan di le groupe-nsen di Messenger, yerna-yi bac ay regmen, yenna-yasen regmet wagi, atan ilaq ad tregmem akka. Kecmeɣ umbeɛd uliɣ di la discussion-nsen, ufiɣ acu heddren gar-asen. Il prépare, sɛiɣ les messages, je peux même, enfin, lukan yehwa ad ruḥeɣ la police, neɣ ad waliɣ, il prépare un coup, le match-agi. I leɛnaya-k, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k. Xaṭi, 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 tanemmirt-ik. Xaṭi, xaṭi, ur lɛeb ara lɛeb-nsen s l'émission-nneɣ, xaṭi, xaṭi. Préparin ayen sen-iɛeǧben, mais mačči d akka ara t-id-iniḍ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci, xaṭi, xaṭi, ur ssagad ara lɣaci. Ur ssagad ara lɣaci dagini, xaṭi, xaṭi. La méthode-agi kerheɣ-tt. La méthode-inek a Sofia kerheɣ-tt. Ad d-truḥeḍ, ad tḍeggreḍ kac ḥaǧa bac tessagdeḍ les supporters, ad d-tiliḍ, ad d-tawiḍ awal d azedgan akkit, umbeɛd ad tfakeḍ d ayennat, ala xaṭi. Eǧǧ-iyi kul yiwen ar nniya-s. Tanemmirt-ik. Tɣelṭeḍ, umbeɛd siwel-iyi-d en privé, siwel-iyi-d en privé, ad k-in-rreɣ umbeɛd. Tanemmirt-ik, bqa ɛla xir. Aya. Tɣelṭeḍ, tɣelṭeḍ mliḥ, tɣelṭeḍ mliḥ, tleɛbeḍ yir lɛeb. Umbeɛd ad k-t-id-iniɣ, nniɣ-ak siwel-iyi-d en privé, ad k-sfehmeɣ nekkini. Nekk fehmeɣ, je suis un journaliste, ẓriɣ comment ça se passe. Tanemmirt-ik, bqa ɛla xir, bqa ɛla xir. Tanemmirt a Sufyan. Tanemmirt a Sufyan. Nniya-k teṣfa, mais tettawiḍ-d n'importe quoi, tettawiḍ-d am mi k-id-kkateḍ akka deg-sen. Tebɣiḍ ad aɣ-id-tawiḍ leur message, ad tesɛeddiḍ sous couvert belli tu les condamnes. Non, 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 mačči akka. Xaṭi, xaṭi. Ur ɣ-id-ttawi ara ayennat akkagi. Xaṭi, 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 xaṭi. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik a Sufyan, a Sufyan. I leɛnaya-k, Allah isahel. Allah isahel, waqila newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Tanemmirt-ik, aya, bqa ɛla xir. Tama. Azul, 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 azul. Bon, jbed Rebbi newweḍ-d, tedduɣ Samir, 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 lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend. Lɛeslama-k a Samir, ça fait plaisir. Ça fait plaisir, imi ara k-in-sleɣ. Ẓriɣ aɣ-id-tawiḍ ḥaǧa lɛali. Vraiment un plaisir mi ara nqeṣṣer akka-gina yid-k. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi a Sami. Allah yesselmek. Lmuhim, Saɛid. Oui. Ad k-id-steqsiɣ quand même, aql-ak tezwareḍ-iyi-d ar ddunit. En 2000, Allah ma cfiɣ exactement quelle année, entre 2000 à 2003. C'est fort une équipe n Wergla, normalement. C'est un club, il a apparemment le pré-honneur, neɣ honneur i yella i lweqt-nni. Yuli-d di isem-is tura, yuli-d di la qualification. Oui. Et finalement, netta i yewwin la Coupe d'Algérie. Oui. Pourtant, on le connaît même pas ussan-nni. Mačči ḥaca netta, aṭas les clubs akkagi, c'est, amek i sen-qqaren, les Cendrillon, les kul yiwen amek i s-isemma. Yerḥem waldik. Donc, amek ay d-yini yiwen ass-agi, c'est-à-dire une défaite contre Ɛin Mlila, même Ɛin Mlila, c'est une équipe yeɛnan, ad d-yini belli s lqedr-is, s wazal-is. Absolument. Ad irḥem Rebbi lwaldin-ik. La deuxième des choses, Dda Muḥend, qu'est-ce que je condamne. Oui, oui. Yeɛni, semmeḥ-iyi, balak ça fait pas partie di lmatch-agi, je condamne beaucoup plus un acte qui s'est déroulé dinna deg la ville n Ɛin Mlila. J'ai vu un véhicule meskin. I leɛnaya-k, i leɛnaya-k. A Samir, a Samir, a Samir. Il faut pas prendre en considération leḥwayeǧ-nni, xaṭi. Ma ur twalaḍ ara keččini, il faut pas les prendre, parce qu'il y a des manipulations, yezmer ad d-ssufɣen kac ḥaǧa d taqdimt, teḍra i ḥedd, balak i Marikan, ad tt-id-sersen i Ɛin Mlila, wten akka, xaṭi, xaṭi, tikini, eǧǧ-itt de côté a Samir. Non, non, xaṭi. C'est-à-dire, a Dda Muḥend, acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, nekkini, dans le cas où c'est vrai, ccɣel-nni, lukan lebɣi ur yettili ara. Sinon, la troisième des choses, a Dda Muḥend Saɛid. Allô? Oui, oui, akken selleɣ a Samir. Nniɣ-ak-d la troisième chose, a Dda Muḥend Saɛid, c'est-à-dire, il me semble belli awal-nni-ak-id leɛwam, lorsqu'on perd le chemin, la meilleure solution, c'est-à-dire, c'est le retour à la case du départ. Absolument. Oui, oui. Ṭṭabla kan i walaɣ a Dda Muḥend Saɛid, c'est-à-dire, il pourra mettre fin, puis, Absolument. Tagi n diri nettɛici u xlaṣ. Absolument. Awal lɛali. بارك الله فيك a Dda Muḥend, wa k-iɛin Rebbi. Tanemmirt a Samir, tanemmirt a Samir, tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ. Aya, bonne nuit, voilà. Akkagi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, surfet-iyi, je suis fatigué, je suis fatigué, je suis déçu, aṭas n wid ur ttmeyyizen ara, llant kra n leḥwayeǧ, les manipulations, d winat, il faut faire très attention. Tant qu'on n'a pas quelque chose, on n'est pas témoin de quelque chose, il ne faut pas en parler. Ad tesluḍ yeḍra waya, yeḍra waya dihina, balak ma kkanc menha complètement. Bac akkenni, ça va créer des remous un peu partout. Ad tesleḍ leḥwayeǧ, yiwen ad ak-id-yini, attention, ad yeḍru waya, ad yeḍru waya. Un groupe flan, akka ɣ-t-id-yenna zgelli, winnat, iwacu? On n'a pas, c'est pas à nous de faire leḥwayeǧ-akini, ur d-nwala ara leḥwayeǧ-aki d-iqqar, yekcem dans un groupe, imeɛt-itt i lgroupe-nni, imeɛt netta s yiman-is yebɣa ad yessiweḍ lmessage-nni, mačči yes-neɣ ara t-yessiweḍ, d ayef i d-intervenir, bɣiɣ ad neqqimet calme, ad neqqimet réglo, ttwaliɣ dihina Salah M, incroyable, censuré l'emblématique et sympathique Samir. Oui, oui, Samir yezmer ad yeɣleḍ, xas akkenni, c'est un bon philosophe, ḥemmleɣ-t, ass-agi nwiɣ ad iyi-d-yawi kac ḥaǧa d taynat, taggara, qrib i ɣ-yewwi deg yiwen weḥric ur ilaq ara ad d-nawi akk fell-as. Voilà. D waki kan i bɣiɣ ad d-nawi ar zdat, bien sûr, si ma yeḍra kra dihina i Ɛin Mlila, neɣ daki ɣur-neɣ, neɣ ad t-id-nawi. Ur ifut ara lḥal, mazal azekka ma yebɣa Rebbi, mazal ad d-nawi ayen yeḍran, ayen akk yellan, ad t-id-nawi, mais on va pas jouer le jeu n wid yettmanipulin, surtout di Facebook, ttawin des images, ad tent-semmin pwaya pwaya. Xaṭi, tant que ur tent-id-newwi ara de source sûre, de source i nessen, il faut pas en parler. Voilà. D waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, nekkni akkagi i ileḥḥu, amek i s-qqaren, i ileḥḥu journalisme ɣur-neɣ. Donc, ad wen-iniɣ kan ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Akked ad nuɣal azekka, ma tebɣam, u ma yebɣa Rebbi, Ad nuɣal azekka, ad d-nawi ɣef temlilit akkenni d wayen nniḍen, ayen yettrajun la JSK, surtout le Raja i d-itteddun ɣer zdat. Donc, générique, bqaw ɛla xir, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna.